Şimdi Dağlı Qarabağ ve oradaki şartlar Qırımğa baqtığımız vaqıt çoq farqlı. Dağlı Qarabağnıñ çoq topraqları insansız qalmış ediler soñki senelerde. Ve oralarda o sebepten Azerbaycan tek böyle sözden degil de, praktik olaraq savaş adımlarını da yapmağa çaresini bulundı. Men hiç istemez edim ki, Qırımnı savaşnen azat etilmesine, çünki orada er bir kilometrde insanlarımız yaşaylar. İnsanlar yaşay. Ve böyle savaşnen orası azat etilmez deyim. Amma savaşnen azat etilmeycek olsa, o vaqıt diger yönelişlerde bizge becerdigimiz qadar Rusiyeni bu ucumğa bıraqmağa kerek ve buña hepimiz şimdi areketleri alıp barayıq.